Minarhay kitang tiponon, din kagurangnan, nganing sarabay na itindogan simbahan. Sa ngaran niya kita gabos binonyagan, nganing kita maging banwaan na banal. Minarhay kitang apunon, din kagurangnan, nga sumunod ako sa long katungdan, na magkasararo, magkaminurutan, ngani sa tao tayo, ang katuninungan. Banwaan na may pagtugon, nabubuhay sa pagkamuot, sosog sa markay na bareta, nagsisimba sa paglingkod, sa pangangaipo kan panahon, naghihinguha sa paglaom, sa pag-abot ng kahadean ni Diyos. Minarhay kitang gibon, din kagurangnan, nasaradit na Kristiyano komunidad. Sa tabang ni Santa Maria, Virgen Impanya Francia, lunyog kitang naglalakaw, pasiring sa iya. Banwaan na may pagtugon, nabubuhay sa pagkamuot, sosog sa markay na bareta, nagsisimba sa paglingkod, sa pangangaipo ng panahon, naghihinguha sa paglaom, sa pag-abot ng kahadean ni Diyos. Banwaan na may pagtugon, nabubuhay sa pagkamuot,